الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. فسلام الله على الهادي، والكون يردد آمينا. رحل الصديق عن الدار في صحبة خير الأبرار. رحل الصديق عن الدار في صحبة خير الأبرار. صلوات الله تباركه، صلوات الله تباركه، ملأ الدنيا بالأنوار. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. فسلام. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى أنت الذي أشرقت فمحوت. يا علم الهدى والإنعام. بدا يعبر عن هناك مقالي بالأنوار كل ضلال. رباه بذكرك أعرف ذاتي. رباه بذكرك. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, ala ma an'am wa ala ma akram wa ala ma tafaddal. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidil anam wa habibir rahman, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibni Abdillah, al-qaim bi huquqillah, ma dhaqat illa wa farajahallah, amma ba'd. Sadatinal ulama al-a'izza. Cè' bânnya'an bâri' aèng, akemmèyan marèn. Para kiyaè, para saseppo, para tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, jajaran takmir Masjid Nurussalam. Malar moghâ masjid ka'dinto èpadhâddhi kennengngan kaberkahan bân bisa nambâ iman bân ibâdâ dhân kaulâ sareng sampèyan. Amin, Allahumma. Jajaran takmir Masjid Nurussalam sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Bapak Muhammad Sirot iki. Hah? Sè dimma orèng? Bâh, embiyan sih. Ma' ros-koros embiyan sih. Ter sehat sih. Alhamdulillah. Bu. Bu. Oi, oi, Habib korèna. Bânnè tokang pendhul kok. Èngghi dâ' iyâ, ra. Bu. Oh, los malos kakè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi' buru pon mèrengngaghi dhâdhâbu-dhâdhâbu sè saè, nasèhat dâri peristiwa Isra wal Mi'raj. Malar moghâ ka'dinto èpadhâddhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sabâb dhân kaulâ sareng sampèyan nambâ iman ka Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng niyat ngajhi sakejjhâ', abdhina acarama'a, tolong èpèrengngaghi. Apa sè èkacarama ka'dinto èkaènga'è, apa sè èkacarama ka'dinto ècatet, dhâggi' sabellum ètotop, apa sè èkacarama ka'dinto ètanya'aghina polè ka sampèyan. Bâ' ènga'a dâ' ka caramana Habib, apa ghun bisa anganga? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ngajhi, Bu, ghi. Ècatet, èkaènga'è ghi. Dhâggi' sabellum ètotop, èssè carama ghulâ ka'dinto bâdâ poin-poinna. Catet, kaènga'è. La, sabellum ètotop, èberri'na partanya'an, sè bisa jawab dhâggi' èberri'na hadiah aèng, èpojhiyaghina sè ngènom dhâr dâpa' ka Mekkah ka Madinah. Terro. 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 Ongghuwân. Terro ka Mekkah, ghi? Ongghuwân. Andi' pèssè. Bâ' ta' andi'. Bâ' kèng terro ka Mekkah. Gha' bahaya, ta? Oh, iyâ bahaya. Dâ' remma binèn kakè rè, Pa'. Terro ka Mekkah ta' andi', wes. Bâ. Mon ta' andi' pèssè terro ka Mekkah, tanang angka' dâ' iyâ, yu. Angka', tegghu'aghi ka cèthagghâ, anga', yu. Ta' bârâs kakè, yu, yu. Andi' pèssè. Terro ka Mekkah. Ngoca' can malaèkat, "Soro nemmo." Ta' nemmo. Ngajhi, Bu, ghi? Èdingngaghi, ka Mekka itu sè penting adalah takdir dari Allah. Pèssè nomer 10, Bu. Èngghi, èngghi. Pèssè nomer, sè penting takdir dari Allah. Mon ta' andi' pèssè, Bib. Coba, arè makhluk rè ma' rammè rè. Ayo, panitia, panitia. Coba, sabâ' neng jeddhing kancèng. Kala', kala', dimma panitiana? Panitia, mana panitia? Ada, ada. Kèkè, kèkè, kèkè. Pamangkir, pamangkir. Ayo, maèn, maèn neng lowar, Cong. Wa, wa, Cong. Bâdâ montor lecca', Cong. Enjâ', enjâ', jhâ' sabâ' dinna', rammè polè rèya. Jut ma'jut rèya. Huh, maèn bherri' aèng polè. Allah. Cè' rammè, toju'in, toju'in, toju'in kantong, Pak. Rammè dulu, maèn polè, Pak, maèn polè. Cong, hei, èberri' cètha'na mendol bi' ko', Wan. Pon, cè' rammè ghi. Pon, èman, Bu, ghulâ u-jhâu ka ka'dinto mon pas èlmo ta' dâpa', èman, ngo' tèdung neng bengkong, yâ. Ngajhi sakejjhâ' ghi, catet kaènga'èn apa sè èkacerama, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Ta' osa bit-abit, kor sakejjhâ' kor èlmo maso' la cokop. Èdingngaghi, Bu. Èpojhiyaghina dhâggi' dhâr dâpa'a ka Mekkah ka Madinah. Ta' andi' pèssè bisa dâpa' kor andi' takdir dâri Allah. Buktèna bânnya' rèng Gebbang dinna' rèya soghi kèng ta' dâpa' ka Mekkah, bânnya'. Huh, mon ka pangajiân mowana glowing-glowing. Tanangnga kerincing-kerincing. Bâdâ. Kèng ècongo' ta' dâpa' ka, arapa? Polana ta' andi', sè kaduwâ, orèngnga bâdâ. Dâteng orèng. Dimma? Allahumma shalli ala Muhammad. Rammè polè. Mon can ko' pamèngghir bhâi pindhâ anu. Ayo maèn neng lowar, Jong, maèn neng lowar, pindhâ la. Kodhuna sè pa'-bapa' neng essè'en dhi' adâ' ngajhi. La pindhâ dinna', marè dinna', rammè ghighirè, marè pindhâ, marè engko' sè molè, wa. Allahumma shalli ala Muhammad. Cè' rammè, Jong. Bâthok jârèya. Ngajhi sakejjhâ', Bu, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dengarkan, dengarkan, dengarkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, ghulâ acerama sakejjhâ', pèrengngaghi. Apa sè èkacerama bâdâ poin-poin èlmo. Nanti sebelum ditutup, apa sè èkacerama ka'dinto ètanya'aghina polè ka sampèyan. Bâ' enga'a dâ' ka ceramana Habib. Lah, sè bisa jawab, èberri'na hadiah aèng, èpojhiyaghina sè ngènom dhâr dâpa'a ka Mekkah ka Madinah. Mon ènomaghi ka sè sakè', dhâr èpabârâs bân Allah. Mon ènomaghi ka orèng sè ta' andi' katoronan, marè. Ampon. Berri' polè. Cè' bânnya'na. Mon ènomaghi ka orèng sè ta' andi' katoronan, dhâr andi' katoronan soleh-soleha. Amin, Allahumma. Empèyan sè andi' ana' ler-meller nga' nèka. Jawab pertanyaan ghulâ, Bu, aèng dâri ghulâ ènomaghi ka na'-kana' nèka. Insyaallah dhâddhi ana' soleh-soleha. Mon ghi' meller, Bib, bâca'aghi sholawat, copaèn, Bu, sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad tello kalè, pas copaèn. Huh, duh. Ènomaghi. Kor jhâ' nya'-bânnya' copana ghi. Tako' dâ' iyâ, dâ' iyâ alan kakè rèya. Mon ghi' meller, Habib. La ènomaghi ampon, Bib, tello kalè. Cara terakhir. Aèng sè dâri ghulâ nèka, mon ana'na ghi' meller, jhâ' ènomaghi, pon, Bu. Totop butolla sampattaghi ka colonna na'-kana' jârèya. Padâ iyâ, iyâ. Jârèya ana' ta' ghenna jârèya. Èberri' aèng Habib tello kalè, ta' res. Yâ, dincong, hoi. Wah, ngopi. Duh, ya Allah, masyaallah. Pola lakèn bâkto merrè ta' maca bismillah, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dhâggi' bâdâ hadiah, Bu. Ada tiga hadiah. Yang bisa jawab pertanyaan pertama, èberri'na hadiah aèng, bân jhughân bi' panitia disiapkan uang ollè ra-mèra. Dhâddhi, mon sampèyan bisa jawab dhâggi', insyaallah palèman atana' ca'-lèca' lagghuna. Atana' ca'. Nah, pertanyaan pertama, ollè aèng, ollè aèng, ollè pèssè, bân jhughân sareng abdhina ètambâi, èberri'na hadiah maddhu. Nèka maddhu asli dâri Yaman, produksi abdhina dhibi'. Bâdâ nyama abdhina ka'dinto. Lha, sè ollè aèng, pèssè, anèka maddhu, Bu. Mon pas kakè dhâggi' ollè nèka, pèssè sè 100 ghâbây mellè tellor bânnya'. Mellè tellor. Mellè tellor. Anèka maddhu mon pas ècampor bi' tellor bânnya', insyaallah angak-ngak dhâggi' malem. Campor tellor bânnya', monyèna. Ta' bârâs kakè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaan kedua, sè bisa jawab, pèssè, aèng, campor tellor bânnya', monyèna. Pertanyaan ketiga, bâk malarat dhâggi'. Kèng ta' lopot dâri sè èkacerama. Sè mèrengngaghi pagghun bisa ajâwâb. Ollè apa, Bib? Ollè aèng, ollè pèssè, bân jhughân èberri'na nang-kennangan surban. Anèka surban ta' anè, ta' ajaib. Ta' anè? Bâdâ anèna. Mangkana ta' anè. Bâdâ ajaibba. Mangkana ta' ajaib. Dhâddhi kan ghulâ ta' co-ngoco ghi. Ta' anè, ta' ajaib kèng anèka surban, mon èkasapo' ka rèng binè' kor andi' lakè 2 bulân bhâi ngandung. Kor andi'. Kor andi'. Mon ta' andi' lakè, makè kakan ta' kèra. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, ngajhi sakejjhâ' ghi. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Ah, Bu, Isra Mi'raj ini ulang tahunnya dua. Ulang tahunnya sholat dan ulang tahunnya masjid. Ulang tahunnya bân ulang tahunna masjid. Lah, masjid ini, Bu, dengarkan. Masjid ini adalah sesuatu yang sangat dicintai oleh Allah. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pernah ètanya bân sèttong sahabat, "Ghustè, ayyu buq'atin afdalu fil ardi?" Adhu, rammè polè. Panitiana dimma rèya? Eh, Cong, apèn sabâ', Cong? Eh, Dul. Ayo, maèn neng lowar bhâi, sè maèn HP. Cepet. Marèn sampat bi' riyu. Ayo. Ayo. Sabâ' apèna. Dimma panitiana? Ayo la, kana'. Dimma panitiana? Ndak bisa, Bu. Anak kecil aja ke masjid itu ada hukumnya. Kalau sekiranya nggak ganggu orang sholat, haram nyambi anak ke masjid nèka. Èman lo, ngajhi pas, anu bhâi, Ustad, Ustad, pamèkkèr kabbhi. Kodhu kalowar. Mon jhâ' engko' sè toronna, paya ko'. Ayo, mèkkèr. Kalowar kadâ', kalowar. Kalowar. Ayo, maèn, maèn, wa. Lebbi dâlem montor lonca'èn, Cong. Dinah pa'an ghâbây polè dhâggi'. Ayo, maèn lowar. Maèn. Orèng soleh lambâ' nèka, Bu, Palèng cinta mon neng pangajiân bâdâ na'-kana' kènè' nèka senneng. Tapi itulah kegagalan orang tua. Èdingngaghi, Bu. Kesalahan sampèyan terbesar itu cuman satu kepada anak. Apa? Memberikan sesuatu kepada anak yang belum waktunya. Itu kegagalan sampèyan. Jhâreng na'-kana' bu-lembu nèka-nèka kan kodhuna amaèn. Dinah makè tokar bi' kancana, ma' lè tao dhunnya nèka kerras. Ma' lè tao dhunnya nèka nga' nèka. Pamangkèn bi' rèng towa, èberri' HP. "Man ta'ajjala bi syai'in qabla awanihi uqiba bil hirman." Siapa orang yang memberikan sesuatu kepada anaknya belum waktunya, dia akan gagal. Dia akan rusak. Makanya, bânnya' na'-kana' jhâman mangkèn nèka, bu-lembu nga' nèka. Bu-lembu na'-kana' nèka, Bu. Omor 11 taon. La pènter ngabâs film-film porno. Kenapa? Orang tua. Belum waktunya, Bu, na'-kana' nèka èberri' HP. Nangès, Beb, dulak. Dinah nangès. Tèmbhâng sampèyan èpanangès kalabân kalakowanna na'-kana' jhâman mangkèn, Bu. Sampèyan tao na'-kana' jhâman mangkèn. Lambâ' nèka 14 taon nèka ta' tao apa-apa, Bu. Lambâ' nèka parabân omor 24, kabin. Malam pertama, èseddhing bi' lakèna, acerrèng. Bau, ma' dhing-seddhing. Lambâ'. Èseddhing. Kalambhina èbukka' bi' lakèna. Acerrèng ka ibuna, "Bu, tang lakè korang ajhâr, tang kalambhi èbukka'-bukka'." Ngoca' embu'en, "Bâ iyâ dâ' iyâ kabin, Bing, dâ' remma." Bocana ko' kabinna ghun kar-dokaran ka lon-alon. Artinya apa? Orang dulu itu nggak sampai memikirkan seperti itu. Na'-kana' jhâman mangkèn congo', ya Allah. Barokana HP, ma' ghun sè lakè', sè nè'-binè' coba congo'. Omor 14 taon, lèt. Ter. Lè. Lè. Gèt. Tel. Jhâ' rèng na'-kana' mangkèn omor 14 taon, mon ècongo', ettassa essèna, bengès, kaca, lagi. Bâh, adhândhân bâdâ bâktona, kabin bâdâ bâktona. Tapi sekarang orang tua kegagalan terbesar adalah apa? Memberikan sesuatu kepada anak belum waktunya. Itu dikatakan memanjakan anak. Kapan orang tua dikatakan memanjakan anak? Ketika memberi sesuatu belum waktunya. Mon la bâktona, berri', yu. Ada saatnya anak itu memegang HP. Sudah waktunya mereka. Tapi bekali ilmu. Bekali ilmu. Kasih tahu ini halal, ini haram. Kasih tahu itu yang namanya bahayanya daripada media sosial. Bânnya' na'-kana' mangkèn kèrè'-kèrè', ya Allah. Na'-kana' binè' ta-cintaan neng Facebook, akhèrra apa ètemmo, èsambi, èperkosa, èpatè'è. Bânnya'. Gara-gara HP, rèng towa ka'dinto. Rèng towa lambâ' nèka, Bu. Engko' ma' aghigir, stroke engko' marèn, jâ' ra ta' aghigir engko'. Dinah ra bânnè tang ana', ma' ta' kèra aghigir engko' rèya. Bhâthong jârèya. Ènom kadâ', ènom. Ma' cellep rèya, Sat, mènta sè panas ko'. Ghâbâyaghi sè panas. Marè ghighir ko' rèya. Apello. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ ghighir bânnè napa, Bu? Èman, ma'lè pangajiân ka'dinto bâdâ barokana, ghi. Malar moghâ na'-kana' ka'dinto tettep èpadhâddhi na'-ana' sè soleh-soleha. Amin, Allahumma. Pon, ngajhi, ghi. Adhu. Moghâ la, moghâ wa ghellâ' cè' rèpot rèya. Èterrossaghi nèka. Pon, masjid. Pon, mon ghi' rammè, èlonca'è mè' ko' kèkè mè' ko' marèn bâbâ. Ongghuwân kèkè mè' ko'. Èdingngaghi, masjid. Masjid ini adalah sesuatu yang sangat agung. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pernah ètanya bi' sahabat, "Ya Rasulullah, ayyu buq'atin afdalu indallah fil ardi?" Ghustè Kanjeng Nabi, ini kan dunia. Dhunnya ka'dinto can èlaknat, "Ad-dunya mal'unun mal'unatun ma fiha." Bâ'-bâdâ'â kennengngan sè ècintaè bân Allah neng bhumè. Sebelah mana dunia yang Allah cintai? Tempat di bumi yang Allah cintai itu yang mana? Apa kata Rasulullah? "La adri." Engko' ta' tao. Engko' atanya'a kaadâ' ka akhi Jibril, ka tang tarètan sè nyamana Jibril. Tanya ka malaèkat, "Bril, Bril." Kan Madhurâ'ân, ya. Mon kakè jhâ' tèro, ngghi. Ta' ojhân pas ngoca', "Kat, Kat, ojhân, Kat." Oh, tapor kelap sampèyan. "Bril, Bril." "Èngghi, Ghustè." "Ayyu buq'atin afdalu indallah fil ardi?" Kennengngan apa sè sangat dicintai oleh Allah di muka bumi ini? Dhâbuna Jibril, "La adri, engko' ta' tao. Kèng engko' atanya'a kaadâ' ka Pangèran." Ètanya'aghi ka Pangèran, apa dhâbuna? "Ya Jibril, afdalul buq'a fil ardi masajiduha." Di bumi itu ada tempat yang paling aku cintai, yaitu adalah tempat yang dijadikan untuk bersujud kepadaku atau yang namanya masjid. Jadi, masjid ini adalah tempat yang paling dicintai oleh Allah. "Wa afdalu ahliha," kata Allah, dan yang paling hebat, yang paling istimewa, yang paling afdal penduduk masjid adalah awwaluha dukhulan wa akhiruha khurujan. Dhâbuna Allah, penduduk sè entar ka masjid yang paling afdal adalah yang masuk ke masjid itu pertama kali, yang keluar dari masjid yang paling akhir. Itu sè paling ècintaè bân Allah. Padâ bi' rèng dinna', mon Jum'atan la komat maso', salam molè kaadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè dinna', Probolinggo. Mon dinna' kan kennengnganna nga' arèya rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon. Ngajhi sakejjhâ' lagi. Dengarkan. Dikatakan bahwasannya bâdâ tiga perkara, ada tiga bisnis, ada tiga bisnis yang ditawarkan oleh Allah kepada kita. Bisnisnya ada tiga. Apa ollèna, Bib? Bayarannya apa? Bayarannya adalah kalau kita mengerjakan, pas matè toro' jhâlân, bâkto alako, maso' sowarghâ. Mon pas alako, abâli ghi' odi', Allah akan jamin rezekinya dengan lancar. Dikatakan, "Salasatun kulluhum dhaminun 'alallah." Ada tiga perkara yang dijamin oleh Allah. "In 'asya ruziqa wa kafa." Bâkto alako, ghi' odi', èberri' rejekkè bân kacokopan. "Wa in mata adkhalahul jannah." Kèng mon alako nèka pas toro' jhâlân langsung matè, maka orèng ka'dinto bhâkal èpamaso' ka sowarghâ ghârâ-ghârâ alako tello' parkara nèka. Jadi ada tiga bisnis yang ditawarkan oleh Allah. Ayo, ècatet, ghâbây lè-ollè taon mangkèn, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Yang pertama, apa yang pertama? "Man kharaja ilal masjid." Siapa orang yang keluar dari rumahnya, pergi ke masjid. "In 'asya ruziqa wa kafa." Orèng entar dâri compo' entar ka masjid, palèman dâri masjid ghi' odi', bhâkal èjhâmin rejekkè sè barokah. "Wa in mata adkhalahullahul jannah." Dari rumah pergi ke masjid pas tepleset. Dari rumah pergi ke masjid pas kecelakaan. "Adkhalahullahul jannah," maka Allah menjamin dia untuk masuk surga. Jadi bisnis yang pertama yang Allah tawarkan apa? Pergi ke, Allahumma shalli ala Muhammad. Dengarkan. Orang kalau ke masjid, istimewanya masjid ada lima. Catat, Bu, tako' keluar nih. Istimewana masjid bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Masjid nèka istimewa, Bu. Habib Abdullah bin Husin bin Thohir itu mengatakan, "Inna fil masajidi sirrun, lau arafta biha la ta'ajjabta liman yaskuni duro." Di masjid itu ada sebuah rahasia, keajaiban yang Allah simpan. Kalau kalian tahu, kalian akan terheran-heran jika ada orang yang masih sholat di rumahnya, tidak pergi ke masjid. Kèng kao. Apa istimewana masjid? Bânnè lèma'. Tong. Yang pertama, yakunu safina fil akhirah. Masjid akan menjadi perahu nanti di hari kiamat. Jadi Masjid Nurussalam ini nanti di hari kiamat, matahari satu jengkal, orèng teppa' kepanasan, tasalembi' pello, Masjid Nurussalam, psh, datang menjadi perahu dan akan mengenali kepada orang-orang yang sering datang ke masjid. Pak To, Min, ècolo' kabbhi. Pas bâdâ orèng nyamana Asmat. "Masjid, engko' ma' ta' ècellok, engko' segghut entar ka kakè." Apa ca'na masjid? "Eh, bâ'ân ghun ngampong akemmè bi' mandi pas molè." Ta' ècellok bi' masjid. Jârèya ghun ngampong akemmè ta' noro' abhâjâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Yang kedua, apa istimewanya masjid? Yaitu adalah, istimewanya masjid adalah an-nur alal wajh yaumal qiyamah. Orang kalau suka pergi ke masjid, mukanya akan dibuat bercahaya oleh Allah. Kata Rasulullah, "Basyiril masya'ina fid dulami ilal masajidi binurit tami yaumal qiyamah." Berikan kabar gembira. Apa kabar gembiranya? Kepada orang-orang yang sering datang ke masjid di gelapnya malam. Apa kabar gembiranya? Binurit tami yaumal qiyamah. Mukanya akan dibuat cahaya. Mowana glowing, mowana. Paghi' neng arè kiamat, mowana ka glowing mon orèng segghut entar ka masjid di gelapnya malam. Maghrib, Isya, Sobbhu, segghut ka masjid, mowana pètèra'. Kèng tèra'an lebbi dâri glowing. Mon kakè satèya kan adâ', yu. Glowingnga ghun mowana malo. Mowana. Mowana glo. Mowana. Èllè'èra. Bu, ma' celleng, lè'. Ca' ta' cokop lè'èr celleng sokona kèr. Mowana. Èllè'èra. Sokona. Bâdâ'â rèng binè' dinna' sokona kèr-kèr? Lè'èrra celleng. Mon bâdâ, berarti lakèna celleng cerrè'. Ma' lakèna celleng. Lakèna. Bu, mon andi' lakè cerrè' jhâ' endâ', Bu. Porop kodhu è. Lakè ghulâ celleng apa lakè ghulâ cerrè', Bib? Bundu' ghellengsè pabâ. Bâdâ, Bib. Ra, lambâ'. Lam. Lam. Kèng jhubâ' orèngnga, Bib. Orèngnga celleng. Engko' raddhin. Kèng orèngnga jhubâ', Bib, dâ' remma. Kala'! Celleng, Bib, bâh. Patè'èn lampu padâ, yu. Bâdâ polè, Bib, lambâ'. Lam. Lam. Kèng sayangnga towa, Bib. Omor 70 engko' ghi' paraban omor sagâmè', Bib. Terros, ghulâ èpènta, lambâ' orèngnga. Èngghi mon tèngkana lambâ' sara, bhâghus ibâdâna, kèng sayangnga towa engko' ghi' ngodâ. Kadhi ponapa, Bib? Kala', Bing! Bâh, towa, Bib, kala'. Bâh, 70, bâh, du minggu aghi' matè jârèya. Bâh, mon matè, kakè dhâddhi janda soghi, ma' ghun lora. Habib maju kèya, kèna. Gak bahaya, ta? Eh, lessa, kok. Aduh. Coba dimma ghi', Bro? 2 mènggu, ma. Mon ta' matè, Bib. Iyâ, mon ta' matè, patè'èn, jân. Kurang ajar jârèya. Èlalaè ngajhi, dhusa kèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, ngajhi sakejjhâ' ghi. Yang ketiga, istimewanya masjid. Apa istimewanya masjid? Yang ketiga istimewanya masjid adalah, "Innallaha tabashbasha ala qadimina fil masajid." Allah menyambut dengan riang gembira kepada orang yang sering datang ke masjid. Dhâddhi, mon bâdâ orèng entar ka masjid, disambut oleh Allah. Mangkana, empèyan dâteng ka masjid nèka ollè ridhona Allah, èsambut bi' Allah. Yang keberapa? Yang keempat, "Ghufira dzunubuhu kayaumin waladathu ummu." Diampuni oleh Allah dosanya seperti bayi yang baru lahir. Ini sebenarnya permintaan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu pernah meminta kepada Allah tiga permintaan. Apa yang pertama? Sa'ala hukman yusadifu hukmahu. Nabi Sulaiman itu minta kepada Allah apa yang diucapkan Nabi Sulaiman menjadi hukum dari Allah. Èkabhullaghi. Yang kedua, Nabi Sulaiman meminta mulkan la yambaghi li ghairi, meminta kerajaan yang tidak pantas diberikan kepada siapa pun setelah Nabi Sulaiman. Allah kabulkan. Nabi Sulaiman minta yang ketiga. Apa? Sa'ala ayyuma rajulun min baitihi la yuridu illa shalah fi hadzal masjid kharaja khati'atuhu mithla yaumin waladathu ummu. Nabi Sulaiman meminta siapa saja umatnya yang datang ke masjid yang dibangun oleh Nabi Sulaiman, maka tidaklah pulang kecuali diampuni dosanya seperti bayi yang baru lahir. Kemudian kata Nabi Muhammad apa? Sè katello' rè ta' èkabhullaghi bân Allah, "Wa arju an yakuna dzalika li ummati." Aku meminta permintaan Nabi Sulaiman yang ketiga untuk umatku. Mon la Nabi sè mènta, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Allah tidak akan puas kecuali memberikan apa yang membuat Nabi puas, baru Allah akan selesai memberikan kepada Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang terakhir, yang kelima, istimewana masjid. Apa istimewanya masjid? Orang kalau datang ke masjid, Allah akan berikan satu langkah dikasih empat. Selangkah èberri' bârâmpa? Èberri' conto, èberri' conto. Orang kalau ke masjid, Bu, sampèyan datang dari rumahnya sekarang kan ke masjid. Allah kasih empat. Nèka, alangkah, lè, salangkah, èberri' empa'. Apa? Satu pahala, satu dosa dihapus, satu derajat diangkat, satu pahala sodakoh. Alangkah polè, ollè empa', dikasih pahala, dihapus dosa, diangkat derajat, dikasih satu pahala. Alangkah polè, labung kok marèn. Dhâddhi, mon alangkah ka masjid, ollè bârâmpa? Ollè bârâmpa? Mangkana, Bu, rèng lambâ' terro ollè pahala rajâ, mon ka masjid, langkana èpakènè'. Èpadâ' remma langkana? Dâ' remma langkana? Rèng lambâ' mon ka masjid, iyâ. Ollè bânnya'. Ghulâ nompa' sepèda ka masjid, Bib. Ollè, ollè. Fadlullah wasi'. Keagungan Allah itu luas. Jadi, kalau ke masjid naik sepeda motor, satu putaran ban depan empat, satu putaran ban belakang empat, empa', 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 empa'. Mon terro ollè bânnya' naik mobil ke masjid, empa', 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 empa'. Otabâ nyewa truk, nem ennem, nem ennem, nem ennem, nem ennem, nem ennem, nem ennem. Ngoca' malaèkat, "Kecca' orèng rèya." Otabâ sampèyan sepeda motor, pamaso' ka cellot, ègas. Ngèng. Akhirnya masjidda notop, ghi' buru dâpa' sampèyan nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Diteruskan? Terrosaghina. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis. Jadi, ada tiga bisnis dari Allah. Yang pertama adalah siapa pun maso' ka compo' pas rempa', Maka apa? Maka orèng nèka langsung maso', Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng. Terrossaghi nè sakejjhâ' ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon sampèyan maso' ka compo' pas, "Assalamualaikum." Pas rempa', geruduk. Maka apa? Langsung maso' sowarghâ. Bu, dengarkan. Rumah ini penting, Bu. Banyak rumah sekarang itu orang sumpek hidup di rumahnya. Petteng. Petteng. Makanya, kalau ke rumah, pabânnya' maca dzikir, Bu. Maca apa, Bib? Palèng pandâ' maca Assalamualaikum. Mon terro bhâghus, ini saya ijazahkan, baca ayat kursi. Maca ayat, maca ayat, maca ayat kursi, Bu, mon maso' ka compo'. Dikatakan bahwasannya, sapa orèng maso' ka compo', sapa orèng maso' ka, orèng mon maso' ka compo', kemudian dia membaca ayat kursi. Dâ' remma macana, Bib? Nangalè labâng pas ngoca', "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Maka apa? Maka rumahnya Allah akan berikan barokah dan cahaya. Barokah dan, barokah dan yang ke, Allahumma shalli ala Muhammad. Nèngghi. Jadi, istimewanya ayat kursi ada empat. Istimewanya ayat kursi ada berapa? Èstona bânnya'. Tapi yang saya sampaikan kali ini empat. Ayat kursi manfaatnya ada empat. Satu, dibaca ketika masuk rumah. Apa? Bercahaya dan barokah. Yang kedua, dibaca sebelum tidur. Sebelum tèdung, Bu, maca. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Baca. La yataqarrabu syaitan. Setan nggak mungkin deket. Setan, ap-sa'ap, ta' kèra ètompa' ap-sa'ap mon maca ayat, kèng mon ap-sa'ap sè sarongan pagghun nompa' makè maca Yasin kakè. Laèn jârèya ka ap-sa'ap. Bellis engko' kèrèng dinna'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor berapa? Nomor tello'. Dibaca setelah sholat. Orang kalau baca ayat kursi setelah sholat, apa? La, Allahumma shalli ala Muhammad. La yamna dukhulul jannah ilal maut. Nggak ada penghalang bagi dia untuk masuk surga, melainkan daripada yang namanya kematian. Maso' sowarghâ nèka kodhu matè saratna. Mon ta' matè, ta' bisa. Mangkana, tidak ada penghalang orang yang rutin baca ayat kursi setelah sholat, maka apa, tidak ada penghalang masuk surga melainkan daripada kematian. Yang keempat, dibaca bâkto muka' toko. Bu, ketika mau buka toko, sampèyan baca ayat kursi. Kalau kepingin sempurnanya, seperti ini. Ini amalan saya ijazahkan kepada sampeyan dan yang mendengarkan. Kalau buka toko, Bu, sampeyan bacanya gini. Saya baca, kemudian sampeyan maca, Bu, hi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yang kedua, bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yang kedua, bismillahirrahman. Yang ketiga, ayat kursi. Apa? Ya, kau ayat kursi, ya, bânnè dâ' iyâ. Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Yang keempat, apa? Kulhu tello kalè. Kul. Baca kulhu. Kor bânnè anu, kulhu, kulhu. Oh, bânnè dâ' iyâ. Qul huwallahu ahad tiga. Yang kelima, qul a'udzu birabbil falaq sekali. Yang keenam, qul a'udzu birabbin nas sekali. Siapa orang yang membaca ayat kursi ketika buka toko, maka membaca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim," ayat kursi, Al-Ikhlas tiga kali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali, maka Allah akan berikan tiga kemuliaan, al-himayah, wal kifayah, wal kifayah, wal barokah. Orang kalau buka toko membaca ini, Allah akan berikan himayah, penjagaan. Karena orang kalau buka toko banyak yang iri. Bânnya' sè iri, Bu. Bânnya' sè iri, bangsa jin atau bangsa manusia ganggu. Bâdâ sè kala'aghi tana kobhurân, bâdâ sè anuwaghi nèka, ma'lè ta' paju. Makanya ini wirid diajarkan oleh para salafun soleh dibaca. Ya, dibaca, dikasih penjagaan. Yang kedua, kifayah, rezekinya ta' rang-korang. Yang ketiga, barokah, sè èkaollè dhâddhi barokah. Alhamdu, alhamdu, alhamdu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Makanya kalau mau buka toko harus baca ayat kursi. Pon, pon. Cokop, pon malem nèka, èsingkat sama saya, saya singkat supaya barokah. Dengarkan. Yang ketiga adalah man kharaja fi sabilillah. Keluar untuk di jalan Allah. Keluar dari rumah di jalan Allah. Apa di jalan Allah ini? Nyari ilmu di jalan Allah. Perang yang disyariatkan oleh para, apa namanya, disyariatkan oleh Islam di jalan Allah. Mencari rezeki yang halal itu juga di jalan Allah. Hadir ke pengajian di jalan Allah. Siapa orang yang keluar dari rumahnya fisabilillah, di jalan Allah, maka kalau dia pulang dalam keadaan hidup, Allah jamin rezekinya. Kalau pulang dalam keadaan mati, Allah akan jamin masuk surga. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, sebenarnya masih panjang, cuman karena waktunya sudah agak malam, sudah jam 11, insya Allah lain waktu bisa lebih sempurna ketemu lagi. Ayo, saya kasih tiga pertanyaan, tiga pertanyaan yang bisa jawab saya kasih hadiah air. Mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan manfaat, insya Allah. Amin, Allahumma. Pertanyaan pertama. Mikrofon panitia. Mik, siapkan panitia. Panitia, ya. Perempuan disiapkan mik juga. Panitia, anu, yang perempuan satu, laki satu. Sè bisa jawab ollè aèng, ollè pèssè, ollè mat. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaan pertama, sebutkan. Apa? Apa istimewana masjid? Maka, ya, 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 sè budi ro kodhung potè sè manjheng. Ya, ya, ya. Ya, ya, rowa. Èbitong tello' ta' maju gagal. Tung. Dua. Dua setengah. Maju. Duh, duh, duh. Sè ngalabu. Beri mic. Sèra asmana? Sinta. Bâh, bâ'na ta. Rama dimma ta? Apa jawabannya? Satu. Istimewa masjid ada lima. Satu. Satu, masjid akan menjadi perahu di hari kiamat. Masjid akan jadi perahu di hari kiamat. Kedua. Dua, mukanya akan bercahaya. Orang yang ke masjid mukanya bercahaya. Ketiga. Allah menyambut dengan riang gembira. Allah menyambut dengan riang gembira. Yang keempat. Diampuni oleh Allah seperti bayi yang baru lahir. Diampuni seperti bayi yang baru lahir. Yang kelima. Allah akan berikan satu langkah dikasih empat. Apa empat itu? Satu, pahala. Dua, dosa dihapus. Tiga, diangkat derajat. Empat, diangkat pahalanya. Dâremma, dâremma. Dâremma. Satu, pahala. Oleh pahala. Dua, dosa dihapus. Dosa, pahala, dosa. Tiga, diangkat derajat. Derajat. Korang tung. Sing barokah, omor barokah, tekka hajat ka dhunnya akhirat, omor barokah, andi' ana'. Kita kabeh. Yang ini sesuatu yang mau sesuatu. Hadirin yang soleh jadi balik dulu dan dari Indonesia. Al-Fatihah. Pertanyaan kedua. Lakè'an. Sebutkan. Apa istimewana ayat kursi? Lakè'. Yo, yo. Sèra asmana? Maulana Ishak. Beh. Maulana Ishak namanya, Bib. Bân Hak. Ayo, istimewanya ayat kursi satu. Lihat catatan dulu, Bib. Dhuli. Apabila membaca ayat kursi, maka rumahnya akan bercahaya dan barokah. Apa? Oh, salah, salah. Apa? Salah, salah. Satu. Satu. Dua. Dua setengah. Apabila membaca ayat kursi, maka rumahnya akan bercahaya dan barokah apabila dibaca masuk ke dalam rumah. Yang kedua. Yang kedua, apabila dibaca sebelum tidur, maka pada saat tidur dijaga dalam tidurnya. Dijaga ya apa? Dijaga. Yang lain. Dijaga dari mimpi buruk gitu, Bib. Salah. Salah, Bib. Ghâtè. Kodhung coklat, apa merah, ya, ya. Bân dâ' remma, Hak. Tidak diganggu setan, Bib. Apa? Tidak diganggu setan. Boy, mare lah. Ayo, Bib. Nanti lagi. Apalagi kadâ', Hak? Ini, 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 ini. Bini. Toju' kadâ', Hak. Siapa namanya? Uci. Siapa? Siapa? Uci. Banci. Mangareng Bandung sekali, kan? Nyama lengkap siapa, ma' Uci? Enggak, di Uci, Uci Hutahe. Apa jawabnya? Dibaca saat masuk rumah akan bercahaya dan barokah. Orang masuk rumah baca ayat kursi. Apa fadilahnya? Akan bercahaya dan barokah. Cahaya dan barokah. Yang kedua. Yang kedua, dibaca sebelum tidur, tidak akan diganggu syaitan atau ap-saap. Mun ap-saap sè sarongan. Ya, sè katello'. Dibaca setelah sholat. Nggak akan ada, dibaca saat sesudah sholat. Arèya mik apa semma'? Dibaca setelah sholat. Apa fadilahnya? Nggak ada penghalang orang rutin untuk masuk, maaf, Bib. Nggak ada penghalang orang yang rutin membaca untuk masuk ke surga. Kecuali? Kecuali kematian. Ya, yang ketiga. Yang keempat, Bib. Oh ya, yang keempat. Dibaca ketika membuka toko. Hah, apa fadilahnya? Fadilahnya tidak akan ada orang yang dengki. Apa lagi? Terus. Satu. Sip, Bib. Akan mendapat kifayah, rezekinya tidak berkurang. Satu kurang. Dar. Satu. Rezekinya tidak akan berkurang dan barokah. Apa yang pertama? Yang pertama, akan dijaga dari pandangan orang-orang yang dengki. Ya, dijaga. Yang kedua? Yang kedua, rezekinya tidak berkurang-kurang. Ya, berkecukupan. Yang ketiga? Yang ketiga, inayah ya, Bib. Lu ta' tao ma' rebbhek bi' koban. Kena la marè sebbut. Kena marè sebbut. Satu. Enjâ' tadâ' kortingan polè mon rèya jâ'. Inayah, penjagaan. Iya sudah, penjagaan sudah. Kecukupan sudah. Kurang satu. Satu. Tokonya akan berjalan dengan lancar. Ganti. Oh, ganti. Arèya, sè anu celleng. Ya, ya. Kodhung abu-abu. Ci', Ci', kamu, Ci'. Ya. Hah? Sèra asmana? Faik, Habib. Buh. Empiyan, Ik? Èngghi. Sat, ma' kennal, Sat. Apa jawabna? Ketika dibaca masuk rumah, maka fadilahnya rumahnya akan bercahaya dan barokah. Cahaya dan barokah masuk rumah. Yang kedua. Jika dibaca sebelum tidur, maka akan dijaga dari setan. Setan tidak akan mendekat. Yang ketiga. Apabila dibaca setelah sholat, maka fadilahnya tidak ada penghalang untuk masuk surga kecuali kematian. Yang keempat. Yang keempat, apabila dibaca ketika membuka toko, maka Allah akan berikan tiga kemuliaan. Yang pertama penjagaan, yang kedua rezeki, yang ketiga barokah. Barokah. Betul. Terbarokah. Mala pagghun rèng binè' sè soleh, rejekkèna barokah, omor barokah, tekka hajat, salamet dhunnya akhèrat. Sehat walafiat. Hadhihi niyatun shalih jalibatan likulli khair, dafiatan likulli syarr. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sirri asraril Fatihah. Fu, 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 fu. Pakalowar, pon. Iyâ. Bânjâng la tisu, kok ma' ghi' apa? Pertanyaan terakhir sè bisa ollè surban. Malar moghâ tadâ' sè bisa èman ka surbanna. Sebutkan. Allahumma shalli Ahmad. Sè ghâmpang apa sè malarat? Ongghuwân. Oke, saya kasih yang gampang. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa? Ada dua pertanyaan. Bâdâ bârâmpa pertanyaanna? Bâdâ bârâmpa? Bâdâ dua. Tung. Pertanyaannya adalah, Allahumma shalli Muhammad. Pertanyaan pertama adalah, kapan orang tua dikatakan memanjakan anak? Kedua, tadi kan ada madu, ya. Nah, madu ghellâ' slogannya apa tadi itu? Sapa bisa? Palèng budi, budi sè pajhâng, ya, ya. Tolè, tolè. Palèng belakang, hei, hei. Palèng belakang. Èbitong tello' ta' dâpa', gagal. Satu. Loh, labu. Maso' ka got. Enjâ'. La jhâ' berkah, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ayo, dhuli. Labu, Neng. Budhu remma kakè, ya Allah. Ghu, ya Allah, becca kabbhi kalambhina. Enjâ'. Sapa namanya? Sapa namanya? Imdadul Faihak. Sapa? Imda. Imda ka'dinto. Oh, Imda bâ'na. Ma' tako' kok, Da. Apa jawabna, Da? Apa jawabna? Barang siapa orang yang memberikan sesuatu kepada anaknya sebelum waktunya, maka dia akan dikatakan gagal. Oke, memanjakan anak adalah memberikan sesuatu. Nah, Cik, yang kedua, pertanyaan kedua. Madu tadi itu ada slogannya. Kodhu teppa', mon sala logoen. Apa tadi? Campor tellor bânnya' monyèna ngak-ngak. Ya, betul. Ta' rugi labu kakè, ta'? Alhamdulillah. Terbarokah. Labu ongghuwân. Oke. Cemo, Mat. Bâli'-bâli' tong, Ji, madhu, Ji, labu rè, Ji. Terbarokah rejekkèna barokah, rèng binè' sè soleh, tekka hajat, salamet dhunnya akhèrat, sehat walafiat. Al-Fatihah. Fu, fu, fu. Bun. Labu rè, Bun. Alhamdulillah. Ya, beri madu, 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 tung. Pon. Malar moghâ barokah. Apa? Hah? Oh iyâ, bâgi ya. Bâgi dâ' remma ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Èman kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ dhâddhi rèng binè' sè soleha, barokah. Oh, bânnya' polè. Oh, bânnya' orèng. Ya, èkala'aghi ya. Pon, sebelum ètotop doa, ghulâ mènta bâkto 2 mennit ollè ghi. Saya minta waktu 2 menit, dengarkan. Abdhina samangkèn ka'dinto, Bu, parappa'na abângon kamar untuk santri putra. Sè kasokan abhânto dâ' ka pembangunan pondhuk abdhina ka'dinto, nèka sobung paksaan. Ghun sè kasokan ngobângè, sè kasokan abhânto lèbât ngobângè maddhu. Abdhina abhâkta maddhu asli dâri Tarim, produksi abdhina dhibi'. Tolong panitia, èangka'aghi kabinè'an jhuwâllaghi neng ka'dissa', kabinè'an neng lakè'an ka'dinto. Tello'an sambi kabinè'an. Ka'dinto empèyan, malar moghâ sè ngobângè ka'dinto mon ta' andi' katoronan, dhâr andi' katoronan. Mon ènomaghi ka sè sakè', dhâr èpabârâs. Mon ènomaghi ana'na, dhâddhi ana' soleh-soleha. Anèka maddhu asli dâri Yaman, produksi abdhina dhibi', arghâna 50.000. Sakèyan sampèyan ngobângè 50, berarti mellè maddhu bân sakonè' nyombhâng dâ' ka pembangunan pondhuk abdhina. Malar moghâ sè ngobângè èghântè rejekkèna lebbi bânnya', lebbi barokah, èberri' kasehatan, mon ènomaghi ka pottrana, dhâddhi pottra sè soleh-soleha. Amin, Allahumma. Ngèrèng sè kasokan ngobângè sobung paksaan ka'dinto, dhâr èghântè rejekkèna lebbi bânnya', lebbi barokah, arghâna 50.000. Ngobângè 50 berarti mellè maddhu bân abhânto dâ' ka pembangunan pondhuk abdhina. Bisa dicek di, apa, di Instagram kami, Habib Abdul Qadir ka'dinto. Ya Rabbi bil mus balligh maqa. Binè'an korang, binè'an tambâi. Ma madha ya wasi'al karami. Lakè'an maju, sè kasokan ngobângè maju ka ka'dinto lakè'an. Ya Rabbi bil mus ligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Amin tadakuriji bidi salami mazajta dam. Pajhâlân lakè'an. Min muqlatin bidami ya Rabbi bil mus. Sè ta' andi' katoronan, dhâr berri' katoronan. Sè sakè' èpabârâs. Sè ujian, sè sakola èberri' lancar kabbhi bân Allah. Am habbatir rihu min tilqa'i kadimatin wa aumadal barqu fi dhalma'i min idhami ya Rabb. Mustafa. Binè'an korang, Ji, bâdâ, Ji? Ndak ada, habis. Ambilkan satu lagi, perumahan. Binè'an kala'aghi polè maddhuna. Wa ma li ainaika in qulta kfufa hamata, wa ma li qalbika in qulta stafiq, ya himi ya Rabb. Sè èpondhuttaghi polè ghi' bi' sopir, èpondhuttaghi. Sidana waghfir lana ma madha. Laulal hawa lam turik dam'an ala talalin wala arikta li dzikril bani wal alami ya Rabb. Mustafa balik. Nèka lakè'an aterraghi ka binè'an. Sambi, Ji. Fa kaifa tunkiru hubban ba'da ma syahidat bihi alaika udulud dam'i wa saqami ya Rabb. Haji, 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 di sini, sini. Fir lana ma madha. Ya laimi fil hawa udri ma'dziratan minni ilaika walau ansafta lam talumi ya Rabb. Budi, budi, wah. Itu. Inittahamtu nafsi asyaibi fi adalin wa syaibu ab'adu fi nushin anit tuhami ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ barokah. Sè ngobângè malar moghâ èghântè rejhekkèna. Ngèrèng ètotop du'a, sèra du'a bâdâ kèyaè. Oke. Ngèrèng, ghi' bâdâ kèyaè sè adu'a, èaminin, intina acara ka'dinto bâdâ neng du'a. Ad-du'a mukhul ibadah. Èngghi. Jhughân mator kaso'on dâ' ka Bapak Kalèbun Saiful. Dhâr barokah rejhekkèna, dhâddhi pemimpin sè barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Jadikan satu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma barik fi jam'ina hadza. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma innaka ta'lam ma nahnu fi wa ma natlub wa nartaji min rahmatika fi amrina kulli. Fayassir lana ma nahnu fi min safarina wa ma natlubu min hawaijina. Qarrib alainal masafat. Sallimna minal ilali wal afat. Wa la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagh ilmina wa la tusallit alaina man la yarhamna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Hadhihi niyyah wa kun salih jaliba li kulli khair, dafi'a li kulli syarr, wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bâdâ. Sopir, ama sopir. Conga'aghi neng mobil tako' ghi' bâdâ nèser sè ghi' ta' mèlo. Podhutaghi madu, madu. Dântè' ka'dinto sè ghi' ta' mèlo binèyan. Ka'dinto sè bisa maju, maju ka adâ' ta' napa. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, nyo'on sapora, ceramah terlalu panjang, tapi mudah-mudahan ada barokah dan hikmah, insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Antos dhimèn, karè pamaosan du'a. Salanjutèpon, mator sakalangkong dâ' Fadilatul Habib, Habib Abdul Qadir, sè dâri Probolinggo. Hadirin wal hadirat, acara sè terakhir pamaosan du'a sè ka'dimma bhâdhi maosa sareng salèranèpon sè molja, Kyai Haji Taib bin Hadiri, dâ' salèranèpon sè molja, bhâdhân kaulâ ngatorraghi. Nèka sè korang madu, bâdâ neng adâ', bâdâ neng pentas, binè'an sè ta' korang, sè korang maduna, karè sakonè'. Selfie, selfie, ayo. Ke bawah, ke bawah gini. Cek. Ya. Habis. Ada, ada, Ki, kalaghi. Kalaghi, tulisi. Tanya sekejap. Ada, ada masih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك آخر كلامنا في الدنيا، آخر أجالنا قول لا إله إلا محمد رسول الله. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان ورمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان ورمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان ورمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mator sakalangkong, bhâdhân kaulâ ngatorraghi dâ' salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Taib bin Hadiri saampon menutup bâdâna acara ka'dinto kalabân pamaos du'a. Hadirin wal hadirat sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, kalabân lastarèna maosan du'a ka'dinto maka berakhir pula sadhâjâna rangkaian acara è malem mangkèn. Manabi bâdâ kasalahan bân kakhilafan dâri bhâdhân kaulâ pribadi, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhdum, Sunan Drajat Raden Qasim, Sunan Kali Jogo Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy syani wad daraji, khaffata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy syani wad daraji, khaffata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Sunan Gresik kondang ilmu dagangè, Sunan Ampel filsafat muli-muni, Sunan Giri tembang dolalanè, Sunan Bonang musisi gamelanè, Sunan Drajat papalè pitutunè, Sunan Kali Jogo wayanganè, Sunan Muria ngamot tradisinè, Sunan Kudus bâdhi toleransinè, Sunan Gunung Jati politikè. Ayo padâ mèlè Selasih. Salamun alaik, ya rafi'asy syani wad darajati. والكون يردد آمينا. الله تكفل يحميه، وعلي أصبح يفديه. الله تكفل يحميه، وعلي أصبح يفديه. وبسر القوم الأشرار، وبسر القوم الأشرار، بنت الصديق توافيه، بنت الصديق توافيه. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. فسلام الله على الهادي، على الهادي، والكون يردد آمينا. رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة القوم الأشرار، وبسر القوم الأشرار بنت الصديق توافيه، بنت الصديق توافيه. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. فسلام الله على الهادي، والكون